Ikuik rumah Cimel. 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 Eh, Pak Jorong mah. Tapi Cimel suruah maanta pasanan urang. Iyo, ko lah Cimel ngasiang, ha. Tu ka ma anta ah? Ka kantua Cimel. Ka kantua lah, yo, bayianyo. Lah. Oh, deh lah. Yo, minta tolong Cimel ciek lai, Pak Jorong, ah. Manga? Laluan absen Cimel ciek, Pak Jorong, ah. Absen? Iyo. Tu Cimel, ba? Cimel beko ka sinan. Mang buliah model tu? Buliah. Beko Pak Jorong tinggaan se HP Cimel di satpamnyo, tahu biaso nah. Eh, tu maleh Cimel tu makan gaji buto Cimel namo nah. Ma gaji buto deh Pak Jorong. Cimel kan lai hadir beko. Nan kalamak di Cimel tu karajo nah. Tu korupsi wakatu Cimel namo nah tu. Kandai den beko tu nah. Sedangkan den si Pak Jorong ko, ah, alai mancari tambahan mojek den Cimel. Eh, iko lai 3 jam Cimel, korupsi waktu. Tu lok-lok Cimel namo tu, tu malu-alu Cimel namo tu nah. Tak bisa deh Cimel. Tak bisa tu. Takuik tu nah. Tu ka sinan tu Cimel beko. Nyo bara pitih tu? 25 tu, Pak Jorong, 25. 30 lah. Ha, deh, 30, 30 lah. Iyolah. Ha, deh. Jan lupo tingga se di satpam nak, Pak Jorong. Deh, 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 deh. Deh. Makasih, Pak Jorong. Iyo.